Iti Masakbayan. Ti napalabas, kaguran ni Tomas ti anak na ani Johnny, gapo iti kinabakla daytoy. Pinilit na pagtrabahon iti talon, tapno agbalin apud no alalaki. Iti sabali abangir, may samot atomboy ni Charo, an agagat akargador iti tsindaan. Kabayatan na, addamat kasinsin ni Johnny, nga addaan butik, ijay ili. Kat iso ti panggap ni Johnny, apagtrabahuan. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay o ita alawas an napauluan. Pagrebengan, iti pamilya. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Agdiretso ka di ijay talyer? Ay katuan apay ka day. Inak nga rod kita ay natumultulong mitlaing jay bakla nga anak mo ijay. Ay, basta saan mo akabilan ti anak ko. Kagura ka, no kabilan manen. Kas mula ay ayunan ti kinabakla na iti kastangar aramidam. Ay, saan ko nga ayunan? Ang adda ka di nagbaliwan na iti kanayon apan ang kabil mo kenkwana. Kasano nga rod ang mabaliwan na ti kinabakla na? No saan mo mait nga iwanwan? Saan met ang maiwanwan ti tao? Babaan iti panang kabil. Di nakisuro. Amaw ti aramidag. Permi abanok mo, anak ko. Apay numang kita ka iti sabali at trabaho. Diyay trabaho ti babae. Nanang, may saak alalaki. Ado ti atiwag alalaki, nupigsa ti pagsasaritan. Pigsalaag day ta, anak. Kung gunay mulaang ti kasla lalaki. Kayat ko akitaan dak akas lalaki, yung babae nanang. Saan mo ko mga anlilawan ti bukod mo abagay? May saka ababae. Nanang, kas ko na kun, saan ta ko man napagsaritaan day ta? Matikawak lang. Kaya't ko nga ipalagipkan ka, anak, amay saka ababae. Babae ka, anak ko. Nula ko mamabalin abaliwan ti amin. Baliwak, nanang. Saan mo ang mabaliwan? Ti inaramid, ti apo. Insan, imbag man tayo may ka ditoy. Pinalubusan na kakadin ni Uncle? Ay, naglibasak takabilin na kumamanan. Apay akabilan na kamanan. Ay, amo mampay ka ni tatang. Diyak nga rod kabayalan ti papaaramid na. Ang pilitin na alata. Ay, masapol nga ron akanayon taasiputan no umay. Tapno pumanaw ka adagos. Magnaka itirwangan ijay likod. Uninsan, ay na, diyak kayat nga uludan na, nga yawid ijay away. Ay, unay kat ngaminan ni Uncle. Nalabas mo't. Di na kayat nga agragsaken agnamayak, insan. Ti pakarigatak, ti kayat na nga ipapaaramid kanyak. Saan mo't akas jay kadagiti kakabsat mo? Hello, nanang. Kumusta kan? Nakaawag kayo? Rimwar ni tatang mo. Amangad no umay dita. Ay, kita talumiklik ka, anak ko. Ay, agyamanak iti daytang ibagayo. Iti sabali a pwisto ni insan ti pagyanak. Di na pa'y amo ijay. Sige anak, aganad ka. Into na da kwartak, nanang. Ikang kayon to. Saan mo apagrebengan ti mangted iti kwartak, anak ko? Ura jak pagrebengan. Pakaragsakat. Saan aday ta ti panunutem, anak ko? Agurnong kakit day para iti masakbayam. Ay na, weng kadi. Basta ikang kayo iti kwartayo. Arimwar ka nun ni tatang insan. Amangan na umay dito ay. Di ka agdanag. Ipan ka ijay sa bali a pwesto. Ija ayan ti agdudu maag-gown for rent. Intaman nga rod. Amo nga ni tatang dito ay. Imbang ijay ta masigurado ka di na pa'y amo da ija pwestom. O sige, surutan na ka. Ay na, sige. Sumaruno aklat ta insan. Ay na. Ay. Dito yung ti pwestok a gown for rent. Ay wow! Magpipintas mo tanda kita agan.
Ay na! Kaano ak nga tanga aggaw iti kastoy? Wedding gown? Ay na, saan mo nga arapaapon ti aggawn, insan? Nalipatam samot aday ta ti makagapo. No apay akanayon nakaakabilan ni angkel. Awan ti sinalbag nga anak mo ijay talyer ni Manong na. Ay, lakay. Bye-bye am ka din no anya ti kayat na apapanan. No jak agkamalay, adda mo itinapanan ti bakla tao. Pagkunaam nga daam mo, Jak pa'y makita nga agdanag ka. di mo ka di am mo. Ano adda ti anak ta ditoy, ad-adda nga agdanagak, gapo iti panangkabkabil mo kan kuha na. Saan ko akabilay no awan ti makagapaw? Kasano nga ta no adda na bilbilag ngam si ka. Kadaag kamali ka kat kabilan da kamot. Anya nga ta ti mariknam. Anya ko mati pagkamalyak. Panagkunak kat husto amin nga aramidag. Di mo kadimot ammo, at itaw adin na awatan wano aklunan ti kamalina. Kat iso ti ad-adda nga agkamali. Kalukwan dagita nga ibagbagam. Agrobot ka, tamapan tayo ag home service. Intay mang make-up kan mang kupyor iti buok ti agkasar. Abay kan flower girls. Ay, jay ka din nagabang iti wedding gown kun gown dagiti abay, insan? Wen, insan. May sapay dahit apagkwartaan tayo. Kat dahit at tikang runaan ang makagapo, no apay nga inala ka. Nalaing ka ngamin nga ag-make-up. Ay na, nagmayatan no kanawin nga dakastoy insan. Kastoy ti bagay mo at trabaho. Ay, wala. Ay, jak amo ti agarado nang runa no ada ni tata nga mambambantay kanya. Ay, agkabil kaya. Kat, ikam ka di ida, no adon ti kwarta ang maurnong mo? Uwan tapno saan ani tatang amin ti agarado. Ikak iti panang dandang agarado iti talon. Sige, bareng saan na kan akaguran no kasta ti aramidan. Nay, nangalaam ka di dita akwarta, anak. Nagadumag. Naurnong ko babaan iti panagkarkargador ko na ng... Nay, nadumot gayam tinaurnong mo. Apay adi mo ibang ko, tapos saan ang mapukaw, wano magastos. Dahita ti panggap ko na ng inak ibang ko. Wen, nasaysaya at matlaang no ibang ko, ngamtig iggamam. Inak pa'y gumatang iti masapsapol tayo kan agas mo nanang. Sakbay nga inak ibang ko ti mabating. Jack ni namna, maanak ka ornong ka ti kasta ka adaw, anak ko. Nalakat ti makaurnong. Nulakat ado ti agsangpet anak natang nanang. At tuyen ti tangdan mo, insan. Ay, amin dayto insan? Apay amas dao ka. Pasaray mapantayo ag home service. Iso nga dalat tabingay mo. Ay, agyaman ak insan. Nagdakil gayam ti tangdan ko. Ado nga min tinagrent kan nagpa-home service, insan. Ay na, kanayon kumakastoy. Tapno mabiitak ang makaurnong. No agbayag ka ditoy, awan papanan na, no lakat. Ado ti agpa-home service, kan kanayon nga dagrent. Ken, ado ko mati umay gumatang dito'y butik mo. When kan ikararag mo, nga ado ti umay gumatang kan agrent iti gowns. Ingka man di jaylay, tayong kagumatang iti herbisijaw. Ita ka din. Ay, awan mo ti kwarta nga igam ko. Naibos ka din tigam mo. Kunak man mo adapay. Ay, kaano, day di panangtid mo. Ay, Awanan tapi nakitsindak. nagrigat nga minti aggaik iti kasisiita na tambak. Imbag no mapasuyutan iti herbisijaw, tapno matay ti ruot. Ay, kasanungay. Kat awan mo't nga rod igatang ko. Alam pa yung nga rutigat ng kukuma iti pestisijaw.
Alang nga rod, tama pa na kon. Ay, ang mga nuagtudo man na ninton malam. Ay, naimbag man, ta nakaumay ka dito'y ili, nanang. Ay, imbaon nak ni tatang mo, anak ko. Inak gumatang iti pagpatay na iti root. Ay, marigatan namin nga aggaing. Ala, takaduan kayo ang mapan gumatang, nanang. Ay, jay kanula ang basit ti gatangag. Tawan ngamin kwartami, anak ko. Paggatang na kuma iti pestisidyo. Inununa na ti panaggatang iti pagpatay iti root. Ay na, intayon ta siya ti gumatang iti sabidong ken pagpata iti ruot. Igatangan kayo pa iti sidain nyo, Ay, adda ka din kwartam, anak ko. Uray pa'y man ikang ka iti pangtangdan nyo iti agarado, Ay, nangalaam iti kwartam. Ay na, nagpigsagayam apagsapulan ti pwesto ni Insan Alice, nanang. Nagbiit kan, anak ka urnong? Ay, mapan kami ngamin home service. Dakil mo't ganti tangdan. Naglagan pa'y at trabaho. Ado matigin at gatang mo. Nangalam nga iting gatang mo kadagita. Ay, nagkita kami kan ni Juni ijay ilay. Isu tinanggatang kadagita. Anya, nangala na nga iti kwarta na. Tinakaw na. Ay, anyat pagkit-kita iti anak mo. Agtatakaw. Ay, nasapulan na gapo iti trabaho na. Inikanak pa'y nga ron iti pagtangdan mo kano iti agarado. Anya kano ti trabaho na. Ay, saan mo nga amuan? Tamangan noing kamanandangran. Ay, tulungan na kalangarudan iti kasapulam iti talon. Abang ano dakas mo ti trabaho na. Ay, nadalos ti trabaho na. Iso, ti kabailan na at trabaho. Jack, mamakit kita ti kaanak am abakla, manong. Ayan nan. Napanmat nagbirok iti pagsayaatan na Anya kumangay a pagsayaatan. Asawa ka di, ti kayat mo asawan. Asino ngay mati mangayat iti may sa bakla. Trabaho, ti kayat ko asawan. Saan kat nga asawa? Anya kumangay matatrabaho? Nagadu at trabaho. Kas kumaiti agyan iti parlor. May sadaytan at trabaho. Saan ka di akagura ni Manong Tomas dayta trabaho? Talalaki, di anak na? Awan mabalinan na. No isumat ti kabaalan ti anak na at trabaho. Parlor gayam, ti pagtrabahuan ni bakla. Am kasibsibat ni Manong Jose. Naibaga na a parlor gayam ti trabaho ni Johnny Manong. Anya, imbaga na daytaken ka? Katkas jay matimbaga na itay Manong. Amok a parlor gayam ti pagtrabahuan na. Kayat mo asawan, saan mo nga amo ti trabaho ti anak mo? Saan da ngayong magbaga kanyak ti trabaho ni Johnny? Kat itatamaw, anya nga iti aramidam Manong. Saan ko pa nga mo? Hanggang at dadakas sa mapasamak. Itagbat mo dayta iti bato. Podno ka day nga iti parlor ti pagtrabahuan ni Johnny. Ay, anya kumati ka pungtot mo. Dakas ka day. Konsentidor ka. At adang agbalin na bakla, ajay tao, ta parlor ti pagtrabahuan na. Anya ti kayat mo. Lalaki abarumbado, wenno bakla anasingpad. Tulungan na kapay ti kasapulam iti talon. Ngam kababain nga rod. Lalaki, ngam kasdekit din ti trabaho na. Adon ti bakla a parlor ti pagtrabahuan na. Adumat dagiti lalaki dita, ngam barumbado ken mamartek da. Saan apulos apakairanudan ida? Makitam ka di nagtaer ang masabat tang agidurduron iti kariton, insan? Ni Charo atumboy dayta. Ay? Nabayagan a kargador dito tiyandaan. Ay na, nagwapo. Ay, tomboy dayta. Ne, kinita na ka. Imnisam. Hay, gwapo! Hoy, beauty! Nagpintas kan ading. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam,
di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay ita alawas anapaulwan. Pagrebangan, iti pamilya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo, ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.